wara. Wara. Ama da kabal. Alors, ay barka. Lxedma mačči. Skud yettwali, skud tettɛejjab. Da kabal, magnifique. Hrumeši. Un petit poème, yeqqar: si temẓi-w lfen bɣiɣ-t, a lɛezza awal ma yewzen, ayen yelhan ttḥibbiɣ-t, ɣas tikwal ifadden urzen, ḍemɛeɣ ad tbedd tmaziɣt, u ad cekkreɣ wid tt-iḥerzen. K-iɛẓer, k-iɛẓer, a Dda Kamal. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi lliɣ ḥeḍreɣ i wass-agi. D ayen issefraḥen, yewwi-yaɣ Ɛebdennur ɣer yiwet n tallit, nezmer ad d-nini, tettfakka. Voilà, donc, ssarameɣ inaẓuren am Ɛebdennur ad imɣuren, ad d-rnun wiyaḍ, axaṭer nezmer ad d-nini d aɣanib-agi i yeṭṭfen taqbaylit. Donc, nekk d yiwen iḥemmlen awal, ḥemmleɣ taqbaylit, u ḥemmleɣ wigad akk ixeddmen taqbaylit. Ssarameɣ-as teɣzi n leɛmer, mačči d taneggarut, mazal ad d-yuɣal, ad s-neḥḍer, ad nefreḥ yid-s. Tanemmirt-nwen i tlata, s teɣzi n leɛmer-nwen.